Obono daily no hai khe exercise khaikha khe ekdom chini sorir bai kaham wngnai. Good morning everyone, jotono no haino hai lamsogo tini ani YouTube channel o. Tabuk no basa dorop chwng, vlog khai ang bwswk phunukliya norokno. Hwnkhe tabuk ang mwkhang rok sunai. Phatarni nobar rok kisa thanda nobar. Chagrana yaktwi. Nobar thanda phai tong. Ani bari o ani kaisa achugwi tongkha, ang norokno phunukgwno. Eko nahadi. Boroni aming achugwi tongphaikha oro kaisa. Wow. Ani bari mwrwgwi tongo bo. Eko. Baba chini bari o aming mwrwgwi tongo eko. Borok Coca-Cola rok nuk tong nang. Aming mwrwk tongo eko chini bari. Hwnkhe tini tamo rok khaijakno saimanya kho. Hwnkhe tini tamo rok khaijakno saimanya kho, tabuk se basa rok ba hwnkhe khwnai rok bo jabro bo haino kun rok se khailiya bo. Khe tabuk mwkhang khorang rok sui pai, mwkhang khorang rok sui. Tamo khaijakno mamung no songjaknai, tei haino ma tongo ang. Hwnkhe tei tamo rok khaijakno abo rok saimanya kho, norok nai tongdi tini vlog no hai kheno joyawi mwkhang sugrok nang tabuk. Tabuk khe ang brush rok khaibaikha. Paplu khe mwsai se tongjabaikha. Eko nahadi bo tamoni rok bini omono naiphaidi hinwi ano aswk ringwi tongo. O jaga bo bacharwi mantikha bo hwnwi. Adi bini manwi rok tongmani bakso bwswk khe tor. Ang Flipkart ni fan tumani o bokhogo se dai toni bai se obo. Baba tei kisa green khe. Nini tei kisa Batman. Iko. Iko naidi. Iko. Thung tong do. Mai mui songrana. Hwnkhe ang tabuk mamui songnai, kitchen o thangnai. Tamo mui songjakno. Mwkhwtwng kwbang khe pai tonwi rwkha ang. O swkango no, hwnkhe result 2 tarikh o to result ni, mane result phuru rogo gundugul wngkha rok wngwi mano no hwnwi. Mwkhwtwng kisa pai tonwi rwkha ta. Buimasing, chichiri, phantok, hwnkhe uyang motor. Tei motor tongo, tomato bo tongo. Oro banda kobi tongo. Hwnkhe khira. Hwnkhe obo to berma, berma yong hwnwi fridge o mang tono. Chichiri no songnai swkang. Chichiri bwtwi o joto to songya, ordek aswk to chajak glak kwbangma. Ordek ordek khe songnai. Chichiri sai tongmani songna bagwi. Hwnkhe yang mai bok sai rwmani le hor tamni thwi thang tongmale gas pai thangkha. Tini tai mai macha glak kha. Ego gas pai thangkha. Hwnkhe tabuk gas ma theba ono. Swkang puila omo adang madang tha ta mai. Tei kisa ni bagwi si tei kisa kutugwi bwtwi ranani si ta. Tei kisa ni bagwi mun paikhe chakhamu. Adang madang tabuk gas ma theba ono. Gas thepa grana. Gas naharwi tongya khe tini mai macha glak khamung na. Ren mai bwtwi hai wng tongkha. Tabuk thepa nai. Gym khai tongo eko. Gas tisawi se bo exercise khai tongo tini. Ang tisi nai khe ma da man. Hilik ble gas paje phano. Mayo. Ma obo kaisa kaisa daily no hai khe khai khe le exercise ma kaham no wngna hai ma tong. Yak saka. naigena ang tabuk tei waisa kuchuk khe tisai man. Iko. Hilika. Obono daily no hai khe exercise khaikha khe ekdom sin sorir bai kaham wngnai. Hilik black gas paijak phano. Manglak. Manglak. Yak rubai yak. Yak sao. Yak thepai tongo. Iko. Tini ani mai rok tamo tongwi khe no hadi. Mai masa nani palaiya tini mai masa glak chwng. Yang mui bo hai se ko gas bo thipai maya kho. Khe norok nai tongdi tini vlog no. Hwna? Thepa bai khe tabuk hor mwswk rwna. Moso, tini tabuk. Ne, moso no tuli ya, ukur pani ya. Lengbaikha. Ma, yak soi thangkha. Chini bwrwi rok le ekdom kosto no. Din sal hai khe, khe songnani, suknani, chanani. Chwng je jaga phano tongthung, je jaga phano chathung, mane ta hwnai chini bwrwi rokni onek kosto. Daily no songnani, suknani, chana, charwnani, tei kam, sunani, kam chumung, tei nokni kam rok khainani. Hai da kosto ya da norok sabaila bai rok. Hwnkhe chwng borokno bo kuno kosto khai, mane khaya hinya, borok bo kosto no khai tongo chini bagwi. Hwnkhe chwngbo borokno bujima hai, borok bo chwngno kisa buji khe jao chwla rok. Hai da, borok khe chini kosto no bujina se naiya. Chwng nai di chwng tamo khaya tong phungo. Phung ai kheno mwkhang khorang rok sui, manwi rok philsa phui paio. Manwi philsa phumani pore mai mui o habo, mai mui songna bagwi. Aboni pore teisa bwsa bwtwino khurui akui charwdi, tei bongno bo khurui charwdi. Hwnkhe bongno khurui charwmani pore nwng ri rok tamo sujak ya tong, tamo abo sujaodi bongni ri brum brum. Hwnkhe nok rok pharjaodi, hujaodi. Hwnkhe tei nokni jekunu kam ta sudo, para o tongnai borok tei phatar haste o tongnai borok wngtwiya. Je jaga phano tongdi, twma town sohor, twma para, je bwrwi rok bwswk jora twi kosto borok siya. Jotono kosto, jotono kosto. Joto bwrwi rok, bwrwi wngwi aswk hai ekdom kosto, aboni bagwi chwla rok kisa bujina nango. Obono se ang norokno sana naimani. Hwnkhe kosto hwnwi tamo khaina ba hai diba bwrwi wngwi achai hwnma ba chini khlai twi se obo songnani suknani chanani bwrwini kam se obo. Hwnkhe hai phano oino bwrwini bisingo oino kam bo khai mano. Hai phano bwrwi rok jeswk phano oino kam phano khai tongdi, nwng chakiri khai phano tongdi, jeswk phano khai tongdi, chakiri phano khai tongdi, jeswk phano khai tongdi, tobo o mai mui no ma songnai bwrwi, bwrwini bagwi ma songnai. Ekdom bwrwi wngwi achai hai ekdom kosto. Hai da, norok comment khai sadi. Jara kosto, mane jara uansuknai rok, jara kosto wngnai rok ta. Kosto phano tamo khaina ba hai diba. Obono chini. Khe tabuk song tongo ang. Chisiri. Bo sai ya sui rijak. Yang bwtwi rok boksajak. Khe tabuk omo kutukmani pore ang chisiri no khisong sinai. Tabuk chisiri risinai ko. Kutugwi tongkha. To chichiri songbai tabuk alu kutok khainai ang. Alu gura gura pai tongmani obono. Alu gura gura iko. Alu gura, obono kutok khainai. Obono hudano kutok khainai. Phulkobi bokong tongo, omo kisa rwui. Ita chichiri tongo, paigra kha. Hwnkhe gudok khainai, norok haikhe nai tongdi. Abo khe gudok songsinai, iko sejona bwthai, hinkhe phulkopi bokong, tei alu gurajat. Obono tabuk gudok khaina nai. Tabuk khe Papuluno mai charwna bagwi iko mai khurwi nakha, miyani chicken baja bai charwnai. Hinkhe mai bini ojon tei khurwi nakha, chichiri bwtwi rok charwna. Haino som kisa charwi, o baji bai charwnai Papuluno. TV nai tongo. Baba, mai chaya da, ha? Mai? Tao mai chanai do. Baba. Do. Tadi. Itu mai chanai ya. Thasok ba? Yang mana hari TV. Babu. Tabuk hwnkhe ang bisna rok thepnai wngkhonai. Papuluno khaito mai rok chari baikha. Tabuk mai chaipai no TV nai tongo hwnkhe. Nok rok to haino saka simi kisa saka saka simi pharijak je ayang ni room. Yang ni room khe sap khaijak ya kho, nok rok bo phajak ya kho, ri rok bo tisajak ya kho. Hwnkhe ang tabuk ayang ni room to sap khaijak, tabuk yang ni room no ang sap khainai. Gunda rok tisai rwkha, hwnkhe tabuk rijai rok thepjak ya kho, rijai rok thepnai. Hwnkhe norok nai tongdi haikhe no. 2000 years later. Khe kam rok paikha ani, jotono ri rok bes bes khe thepaikha, juta rok bes bes khe thepaikha. Khe ri rok sunani abo rok sui lambaikha. Khe je samung tongmani khaibaikha. Sudo dustbin simi khibjak ya kho, dustbin khibnai tao rest khaimani pore kisa fan sargwi nang. Ao baba tong re. Fan sargwi nakha. Tao kisa rest khainai. Rest khaimani pore dustbin rok khibinai. Khe bagwi video aswkno, norok next vlog o naina bagwi naising tongdi. Tata.